On commence joliment cette vidéo sur... Ouais. J'ai pas les mots, voilà. C'est ça. Les arabes, c'est pas cool en fait, même pas. Maman est là? Non, Encore. j'ai de l'appeler, mais elle répond pas. Faut pas l'appeler, tu sais bien, laisse-la un peu tranquille, ça lui fait du bien, tu sais, d'être sortie. Ouais, tout seul en plus. Oui. Sans Marissa, hein, parce qu'il faut freiner Marissa comme elle. Avec maman. Non, mais vraiment toute seule, quoi. Ça fait toujours du bien. Bah, ça, c'est tu viens 2 contre 1. Donc, faut pas lui téléphoner. D'accord? On lui laisse profiter de son petit moment. Super. Je lui laisse regarder la télé. Oh, Ah, c'est ton téléphone. Wow. Ah, merde. Arrêtez. Là. Quoi? C'était arrêtez la console. Non, pas du tout. C'était écrit arrêtez. Non, pas du tout. Maman, Mais elle non. verra ça en rentrant. Et c'est pas marqué arrêter. S'il te plaît. Je croyais qu'elle était pleine, mais pas du tout. Mais bon, c'est pas grave. Comme ça, je vais regarder. Je me suis trompée. Attends, on m'a dit pas le matin. Les gars. C'est vrai, ça, c'est combien? Là, il est bientôt plus de batterie. Oh, mais j'ai pas le temps, Marissa. On change encore, mais j'ai pas le temps. Henri, enceinte. C'est pour sauver la situation. On a un état critique. État critique. Marissa. Quoi? C'est que là, tu me l'avais piqué. Non, c'est moi qui l'avais pris. Tu sais, tu l'avais Mais c'est oui, monsieur. Du coup, aïe, mon pied, merde. Faire mal. La tasse. Elle est trop. Petite Maria, où es-tu? Ah, j'ai bien la vidéo. Maria est là. Comment vas-tu? Petite Maria, où es-tu? Allez, Nina. Elle est Non. là. Comment vas-tu? J'ai trop mal au pied, je me suis fait Dans ton coup de pied. Non. Je sais pas quand même. Fatiguée, Maria? Aïe. Est-ce que ça t'arrive à ta machin qui craque? Non, je jamais arrivé. Mais ça doit être parce que tu es quelqu'un de très tendu, Ah, elle vient me décraquer 3 fois là. très nerveux. Oh là. Let's go. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Est-ce que tu veux un gâteau, Maria? Ça serait peut-être mieux, non? Ethan, Tente pas de me feindre, moi. garde. Un petit gâteau? Un petit gâteau pour Maria? Non. Oh, maman. Oui, normal, c'est la nouvelle saison. Maman, elle met parti. Non, mais je me trompe. Comme on va voir pour l'instant, on va commencer. Oh, je mets 5 kills, c'est bien. Et moi, je mettrais bien parce que c'était une tête big bof. Hein. Ce sera une vidéo de, je crois, de 1 minute 32. Là. Non, là, j'en ferai en fait. Une tête de caca mouilleux. Pas de tête. Yes. Qui arme ça? Moi, c'est mon arme préférée. Dis-moi ton arme De toute façon, ça sera une de 1 minute 32. Non. 5, 4, 3, 2, 1. Quelqu'un en pays. Ça va encore pire. Celle-là est Même pas, big j'ai bof. 11 minutes 38, je pense.
C'est mademoiselle. Ok, la petite feinte. Il s'en a pas remis. Ouais. Mais c'est quoi ça? Quel caca! Oui. Allez, enlève-la, oui. C'est bien mon petit pilou. Oh! Mon cousin, je ne veux pas le prendre, donc c'est un... Eh non. Ah ouais! Ah voilà maman! Non. Non. Ah, il a réussi à l'ouvrir en 1 seconde. Oh. Je voulais lui donner un gâteau, mais je sais pas où c'est. Elle est dans le placard? Tu sais que j'ai plus le temps. Putain, j'ai raté ce genre de truc. Ethan! On a gagné. Améliore-moi celle-là pour répéter comme t'avais fait. Et ouais, je suis Ethan. Ça arrive quand même. Mais je pense qu'on va s'arrêter sur ce match. Je sais que c'est pas été très long, mais d'autres choses à faire. Hein. Je vous dis à la prochaine. C'était Ethan Frank. Salut. Juliana est pas